Haino hai lamsogo Computer tei Update channel bisingtwi bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa job notification kwtal nainai. O job wngkha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council theke notification koi khaikha 18 tarik 2 mas 2022. O jaga naidi bayapsong post tongo staff nurse ni bagwi purely contract basis mo bo haino Health Department of TTAADC under ni. Obo wngkha post wngkha recruit khaijagwi phaikha total post 10 jon tongo. Hwnkhe bono o jaga pay level phunukjak tongo fix o 17,500 taka. Hwnkhe bayapsong o jaga education qualification nangnai BSc nursing eba GNM nursing khaijak eba ANM eba degree eba diploma certificate for nurse from any recognized medical college eba institution khai o jaga o norok application khai manai. Hwnkhe o jaga age tongo 18 theke 40 bosorni bisingo, hwnkhe norok o jaga application khai manai 31 tarik 1 mas 2022 bai norokni boyos no mention khlai eba hwnkhe o jaga jara ST SC rok hwnkhe borok 5 years relaxation tongnai, borok hwnkhe 45 years porjonto o jaga apply khai mannai. Hwnkhe bayapsong o jaga naidi, jara TTAADC under ni jara Kokborok language hwnkha khe borok teisa sujuk tongnai, jara Kokborok language sanai rok borokni teisa sujuk tongo. Hwnkhe bayapsong norok abono bahai khe application khainai hwnkhe oro naidi puila no rijak tongo. The application should contain the following information rijak tongo borokno o jaga name of the post ni bumung swidi tei nini bumung swidi block letter bai oro father ba husband ni bumung swidi. Nini oro permanent address rwdi, tei nini o jaga present address, tei contact number rok rwdi. Hwnkhe o jaga qualification rwdi, tei date of birth rwdi, tei oro nini present age, bortoman nini boyos bwswk abo swidi, nationality rwdi, Indian, oro weather rwdi, SC ST, jara ST khe ST, ST rwdi, nini category rwdi o jaga o. Hwnkhe borokno o jaga address sajakha Chief Executive Officer, TTAADC Khumulwng, Jirania West Tripura 799045. O borokni address rijakha. Hwnkhe o jaga sajakha photocopy, tei marksheet, tei education qualification, tei nursing pass ni certificate, tei internship registration certificate, tei caste certificate, tei age proof certificate rok, tei nationality certificate, which is her application. Ma khlainai norok o jaga o. Hwnkhe application submit khainani date rijakha 19 tarik 2 mas theke 23 tarik 2 mas 2022 ni bisingo norok o jaga application ma khainai. Application khainani hwnkha khe working day office time wngna nangnai. Chief Executive Officer, TTAADC, Old MA Building, Khumulwng, o jaga o norok joma ma khlainai thangwi direct offline no ma khlainai. Hwnkhe bayapsong aswkno borokno jaga details phunukjak tongo. Hwnkhe jara application khaina muchungnai rok khaidi, 23 tarik 2 mas ni bisingo norok khaidi, dati dati thangwi jara khaina muchungnai rok application khlaidi. Aswkno haino hai teisa jotono no hambai.